Ismael dros y bel. Os ar llawio nag oedd. Wel, Aaron Williams yn gofyn y cwestiwn i Mr Jones, ond Mr Jones y dyfarnwr yn deud na. Flint yn hapus i Dre Newydd gadw'r bel ar y llinell hanner. Ismael, heibio i Ibrahim. Cyfle am groesiad. Oes at Sutton, ergyd Sutton. Dros y traws gan Harry Allen. O gwaith da i lawr y dde gan Dre Newydd. Fel i mewn gan Ismael yn darganfod Sutton, ond ergyd Sutton syth uwch ben Harry Allen, neu ti'n hawdd i'r golwr. Bel tuag at y postyn pella. Diaw yna i glirio. Sutton. Hughes. Rushton. Hughes. Pas da at Rushton. Cyfle am ergyd. Oes tuag at yr postyn pella. Oddi ar y postyn ac allan â hi. Wel, dyna'r agosad da ni wedi dod hyd yma. Pas hyfryd yn darganfod Rushton, ond ergyd Rushton dod yn ôl oddi ar y postyn. Beaumont at Stevens. Bel tuag at y postyn pella. Jones yn gwyddi amdani ac yn dyrnu. Robles yn dwyni oedd ar droed James Owen, ond James Owen dod allan efo'r bel at Acpro, Acpro i'r canol, at Beaumont, sy'n gyfle am ergyd, disgyn i Diaw, ond syth at Dave Jones yn y gol. Wel dyna cyfle gorau Flint o'r gêm hyd yma, y bel yn disgyn i Brandon Diaw yn y cwrt, ond ergyd Diaw syth i mewn i ddwylo diogel Dave Jones. Ibrahim. Fyny at Acpro. Acpro'n ennill y peniad. At Cadwaladr, fel yn disgyn i Cadwaladr, a mae Cadwaladr wedi rhoi Flint ar y blaen. 34 o funudau ar y cloc. Bel hir yn disgyn i Acpro. Acpro'n ennill y peniad. A Cadwaladr, er gweitha ymdrechion Dave Jones yn y gôl, yn rhoi y tîm cartra ar y blaen. Lle gan Sutton i droi. Dod y bel allan o'r amddiffyn. Pas da gan Shane Sutton at Ismail. Roberts. Tuag at y canol at Henry Cowans. Wel, sut ar wyneb y ddaear dydy Henry Cowans ddim wedi dod ar dre newydd yn gyfartal. Oedd y bel i mewn gan Roberts ar ei ben o. Ond peniad Cowans dros y traws. Beaumont. At Stevens. Stevens tuag at Acpro. Peniad Acpro ar targed, ond Dave Jones yn gweld honna yr holl ffordd. Cyfle i Dre Newydd wrth ymosod. Robles. Rushton. Tu fewn i Ibrahim. Bel yn disgyn i Aaron Williams. Bel Williams ar draws. Ac mae Henry Cowans wedi dod ar dre newydd yn gyfartal. Y bel ar draws i'r cwrt. Ergyd Aaron Williams yn disgyn i Cowans. A Cowans yn canfod cefn y rhwyd efo'r ail gyfle. Ismail, sefyll dros y gei crydd. A dyna chi gic rhydd gan Zeli Ismail i gornel ucha'r rhwyd. Dim gobaith i Harry Allen yn y gôl. A mae Dre Newydd wedi mynd ar y blaen yma yn Cae Castell. Zeli Ismail gyda'r cic rhydd. Flint 1, Dre Newydd 2. Cyfle i Anthony Stevens chwipio hon i mewn. Tuag at y canol mae'n mynd. Dre Newydd yn clirio tuag at James Owen. Stevens. At Cole. Ond unwaith eto Dre Newydd yn cael cyrff yn y ffordd. Cyfle i wrth ymosod efo Ismail. Jake Walker ar y postyn pella. Disgwyl amdani. A Jake Walker wedi rhoi dre newydd 3-1 ar y blaen. O un ochr y cae i'r llall. Ismail i lawr y chwith. A Jake Walker newydd ddod ar y cae. Oddi ar y postyn yn seilio'r triphwynt i'r dre newydd yma. Jones, William Williams. Bel disgyn i Matty Jones. A bel ar draws at Robles. Ond Robles yn hapus i wastraffu eiliadau. Mewn at Rushton. Rushton ar draws. Ac mae'n bedair. Ac mae Aaron Williams yn rhwydo ei degfed gol o'r tymor. Digon o amser gan y Dre Newydd ar ymyl y cwrt. Bel ar draws i'r canol ac Aaron Williams yn gwneud dim camgymeriad.